Ti Masakbayan. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Isagutmi kadakayo ti umuna a serie ti istoriatayo ita a lawas a napauluan Karsel. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agbayad iti nangina dagiti nagaramid kenka iti kastoy, Tatang. Ania kadi dayta a sasawem, anakko? Basol dagiti agbambantay idiay pagbaludan daytoy, Nanang. No koma dida binaybay-an ni Tatang, saan koma a kastoy ti napagtengna. Anak, naatake ti amam idiay pagbaludan. Isu a natay, ket awan koma ti pabpabasolem. Ken basolda manen, gapu ta imbaludda ni Tatang. Anak. Awan basol ni Tatang, Nanang. Isu laeng ti insuroda a dadawalo ti panagtakaw idi. Rumbeng kadi daydiay nga inaramidda, Nanang? Ala, huston, anakko. Dimon panunoten ti napalabas. Aklonem nga awanen ti amam, ket mangabaruananta. Nanang. Anak, ti masakbayan koma ti panunotem. Kasta met ti agdama. Saan a ti napalabas. Basta, Nanang, agbayad iti nangina ti nakabasol ken ni Tatang. Tatang, apay a dika matataud ditoy balay? Pasensiakan, anakko. Makumikomakto met ngamin iti trabahok. Tatang. Saan a bale a, ta tunggal awan trabahok, agaw-awidak met tapno umaykayo iliwen. Wen, Tatang. Ket agsingsingpetka, anakko. Dika agsubsubeg. Wen, Tatang. Ken dimo pagung-ungten ni nanangmo no dakayo laeng ti agbati ditoy balay. Wen, Tatang. Nasayaat no kasta, anakko. Denggem amin a pammagbaga kenka. Ta ti ubing nga ammona a dumngeg kadagiti pammagbaga, ket maaddaan iti naraniag a masakbayan. Wen, Tatang, laglagipekto amin dagita a pammagbagayo kaniak. Nanang, addaakon a naggapu idiay pagadalan. Ni, apay a saan a sumungbat? Rimmuar ngata? Ha? Nanang! Nanang! Ania ti napasamak kadakayo? Nanang! Ha? Nalamiis ti bagina! Nanang! Nanang! Unayen, Nanang! Apay a pinanawannak? Ket dakayo laeng ti kadkaduak nga agbibiag. Saan kadi nga adda sakit ti inam iti puso, Barok? Wen, Nanang. Amangan no naatake iti puso idi nadanonmo a nakadasay. Apay a kastoy, Nanang? Apay? Rafael, Barok. Awandan nga agpadpada. Awanen da tatang ken nanangko. Patibkerem ti nakemmo, Barok. Saan a bale ta addaak ditoy. Saanka a baybay-an. Agyamanak, Nanang. Tatang, maib-ibusen dagiti tarakentayo a manok, pato kas kada kalding. Ay, wen ngarud, anakko. Apay ngamin nga itultulokyo, Tatang? Ay, narigat, anakko. Awan ti gawaytayo kadakuada. Ay. Aganustayo, anakko. Ti napateg, ket saandatayo a saksaktan. Ngem lugitayo met, Tatang. Ken dakkel a perwisio ti it-itedda kadatayo. Agasenyo, isuda a kanayon ti mairanranod kadagiti taraken ken mulatayo. Kasano no dumtengto ti aldaw? Ultimo balay ken sanikuatayo ket almanandan. Saan met siguro a mapasamak dayta, anak. Sapay la koma ngarud, Tatang. Sapay koma. Rafael, barok, ania ti planom iti biagmo? Ageskuelaka koma met? Diak ammo, Nana. Saanko a maipamaysa ti panunotko. Ania? Wen, Nana. Ngem saan a bale. Panunotek a naimbag no ania nga agpayso ti kayatko a mapasamak iti biagko. Sipud naulilaka, siakon ti nagbalin nga ama ken inam, Rafael. Ket kayatko koma a nasayaat met ti pagbanagam, barok. Nana. Ken nagkariak iti inam a dika baybay-an. Isu a pangngaasim koma ta agsingsingpetka, ket pasayaatem ti biagmo. Wen, Nana. Ket agyamanak iti panangipategyo kaniak. Wen, barok. Patpatgenka unay. Isu a pangngaasim koma, ta dimo tagidaksen no sangkaulitko ti ibagbagak kenka. Maawatak, Nana. Darasem ti aglaba, Rowena. Amangan no adda manen dagiti grupo ti lallaki, ket maabutandata ditoy. Ay, wen ngarud, Luningning. Mabutbutengak. Wen ngarud, kasla awan metten wayawayatayo gapu iti mapaspasamak. Wen ngarud, kasano ngatan no kastoy aginggat inggana? Kasanon ti biagtayo? Diak ammo, Rowena. Ken diak maawatan no apay a kastoy metten ditoy ilitayo. Nagadu dagiti grupo ti rebelde. Ket no maawananda iti kanen, dagiti taraken ken mulatayo ti pagdiskitaranda. Ket datayo ti nakakaasi. Wen ngarud, saan la a namnaminsan nga innalada dagiti mula ken tarakenmi. Awan nabalinan ni Tatang, no di, intulokna lattan a nga alaen dagiti grupo ti lallaki. Ket kasdiay ngata a kanayonen? Diak ammo, Rowena. Ngem sapay koma, ta agpatingga metten daytoy a mapaspasamak. Tatang, mabutbutengakon iti mapaspasamak ditoy lugartayo. Dika madanagan, anakko. Saantayo a maan-ano. Ngem, kasano no kastoy a kanayon? Ket dumtengto ti aldaw a makasalawtayo kadagiti dakes a tattao. Kas iti nakunak, saantayo a maan-ano no saantayo ida a lablabanan. No adda ti mabalintayo nga ited kadakuada, ipaaytayo lattan. Ay. Wen, anakko. Anus laeng. Agpatingganto met laeng ti amin. Sapay koma, Tatang. Ta diak kayat a dumtengto ti aldaw a mapukawtayo ti amin gapu laeng kadakuada. Ay, talaga nga adun ti perwisyo nga it-ited dagiti tulisan ditoy ilitayo, Kabsat Istong. Ay, wen ngarud, Kabsat Punso. Ngem no lumabantayo, amangan no ditay ida kabaelan. Talaga nga awan gawaytayo. Gapu ta manmanotayo laeng nga agindeg ditoy. Wen ngarud, kaasi no bilang dagiti mairaman. Nangruna dagiti nataengan, ubbing, ken dagiti babbai a madangran no bilang ta aglalabantayo. Ay, wen ngarud, kabsat. Isu a nasaysayaat siguro no agulimektayo lattan tapno saandatayo nga an-anuen. Wen, Kabsat Punso. Ngem, kasanon no kastoy a kanayon? Saan met siguro, kabsat. Mangpanunottayo iti wagas tapno mapasardengtayo ti saan a nasayaat a mapaspasamak ditoy. Ngem rumbeng a saantayo nga agdardarasudos tapno saantayo a maisagmak. Ay ket, wen a, kabsat. Luningning, awan kadi planom a pumanaw ditoy lugartayo? No dadduma, kayatko ti pumanaw tapno mapanawak ti gulo ditoy. Ngem, kasla diak met laeng kabaelan. Apay? Diak kayat a panawan da Nanang ken Tatang. Ta no pumanawak, awanton kadkaduada. Wen met ketdi a. Diakto met la makaidna no panawak ida. Ngamin, isudanto met laeng ti kanayonko a pampanunoten. Narigat nga agpayso, isu nga agan-anosta lattan. Kapilitan. Bareng magun-odtayo met laeng a ti linak ken kappia a kalkalikagumantayo. Wen ngarud, Luningning, sapay koma. Apay, Rafael barok, kasla nauneg ti pampanunotem? Adda laeng pampanunotek, Nana. Ania dayta? Ibagam a bareng matulonganka. Ibagakto, apaman a makapagdesisionakon. Ha? Wen, Nana. Ngem siguradoka kadi a pagsayaatan dayta, barok? Wen, Nana. Ala, panunotem a naimbag, ket ibagamto kaniak no aniaman dayta a planom. Wen, Nana. Ania? Dimmawat manen iti bagas dagita awan serserbina a tattao, Tatang? Shh! Dimo pigsaan unay, anakko. Amangan no mangngegdaka ket madaksanka. Kasano? Makapauma metten dayta nga aramidda. Awan ti mabalintayo, anakko. Ania ngay, ket ditoy met lugartayo ti nalakada a danonen. Ania ngata no agpatulongtayo ngaminen kadagiti pannakabagi ti Linteg? Nabayagen a pinanunotko dayta. Ngem narigat kunak manen, anakko. Saan a kas karina. Tatang. Agan-annadka ketdi, anakko. Dika unay agpailuyos iti guram kadakuada. Amangan ketdi met no dayta ti pakaisagmakam. Adu gayam manen ti napukaw a tarakentayo idi naminsan a lawas, Kabsat Ponso. Wen, kabsat, ket maysaak dita. Innalada manen dagiti dadakkel a tarakenko a pato. Ay, unay met dagitan. Dagiti kaarruba, kalding kano, ken mulada a natnateng ti innalada. Ay, wen ngarud. Inranada idi kapigpigsaan ti bagyo. Ginundawayanda ti kaawan dagiti akinmula idiay talonda. Ay, kaasitayo pay, kabsat. Ngem awan met mabalintayo. Ay, wen ngarud, kabsat. Ngem narigat met no makirangettayo kadakuada. Ta adda napasamak idi a ranget, ngem dagiti umili laeng ti kaasi, gapu ta awan gawayda. Nay, apayen, Rafael? Sadino ti papanam, barok? Inkargam met aminen a badom iti bag. Nakapagdesisionakon, Nana. Mapanak makigasanggasat iti sabali a lugar. Siguradoka kadi iti dayta a desisionmo, barok? Wen, Nana. Ala, palubosanka. Ngem pangngaasim ta dimo liplipatan dagiti bilinko kenka. Wen, Nana. Ken agan-annadka idiay papanam, Rafael barok, tapno dika maisagmak. Adda siguro dagiti sapsapulak ditoy ta kabakiran met ti nadanonko. Sapay la koma ta saanak a mapaay ket mabirokak ida. Masarakan ngata ni Rafael dagiti sapsapulenna? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Karsel, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.